nangpriken. Indike seng·a biapko re·batokaha. Aro ia bisong morarangko seng·apjok. Pring 7 bajirangni re·baa, chel·begipa biaponi ong·a. Jong dakengna ia convention, ia Busu Majang Borikni Mai an·seng chibang dongjamangba an·seng. Emona bang·a gittimrangni manderang ao miksuaniko daktoke no. Ian Garorangni Titanic. Da·o re·angenggipa. Ikode ia Simsang Sisam jolosin nikna man·aia. Aro iko na·song maitim? Ochira? Dubrima? Dubri re·ango aro ia Baghmara re·bae dakgipa ringrangko na·song nikna man·gen. Chinga da·o ringo gadoenga. Ringo gadoenga ian. Ia, kai. Rongringpal wari chel·rokkonde. Pika ba? Ian Moradam song ong·a. Chinga da·o sokbaenba neng·takgenminba asonge cha ringeming neng·take dongenga. Dakeming angade testing. Skul nok. Skul nok. Donga bai ang. Chen chen no, ma boss na. Ha? Boss na situ na. Yo, ba·rako ra·na nanggen ba. Ha? chu·sokaha. Isolni songnok sepangaha. Na·simang gisik pil·bo aro nama kattako bebe ra·bo. Haleluya. Haleluya. Uni gimin ia somoiode gisik aro nama kattako bebe ra·e tarianisa ong·aijok. Haleluya. Gisik pil·ani, ripengrang, uni gimin gisik pil·na da·o namgipa chol inesa an·ching ra·na nangenga. Ong·jaode na·a bajar cha·ari gisik pil·atnaba namja, nokchol roari gisik pil·atnaba namja, uni gimin gisik pil·na Rom odhai 12, pod 2, Isolni Paul didienga. Isolni ka·sachakanichi anga na·simangko didia aro mol·mola. Na·simang an·tangtangko Isolni namnikni gita, tanggipa boli gita an·tangtangko on·bo. Ia a·gilsak gita ong·panabe. Ia agana. Ia a·gilsak gita ong·panabe. Aro na·simangni be·en bimangrangkoba Isolni namnikni gita Isolna on·bo, uan kra·olakki ong·a. Maina na·simang Isolni torom nokdring ong·a. Aro ia gisik pil·nara, ia gisikko decision ra·na nangaro. Inenbana, da·o kattani katta, angni srokpak dakakoba na·songba uija, na·songni srokpak dakakoba angba uija, giljachiba i·na man·aia. Tie suit gana man·aia, church-o skinaba man·aia, giljachiba i·na man·aia. An·ching mondolini dal·a dal·a kamkoba ka·na man·aia. Treasurer, secretary, president, pamong, reverend ka·na man·aia. Aro ja·rikgipaba ja·rikna man·aia. Sroksrokpak dakakode Isolsan nikaria. Isol nikaria. Uni gimin, ia pilakkon an·ching, ia pilakkon Isol nika inggipao, Isolni mikkango indwelling sin minga. Indwelling sin, jekon nang·ni watna amgijagipa pap. Basakobade bebe ra·giparang watna amgijagipa pap donga. Ia watna amgijagipa pap dongode silroroja. Mandeni nikjani, uni gimin Isol nang·ko nika inggipao, nang·ni uia srek, nang·ni ma·sia srek, na·a mobile gita ong·jamaina, noksa nia gita ong·jamaina, ka·o nanga gita ong·jamaina, sakoba kema ka·na man·ja ong·jamaina, jeonikoba gisik pil·a ingipade, nike dakani, gisik pil·a ingipade, papkon Isolnasa an·ching daka. Uni gimin, ia paprangko tangawa altar call ka·gen, uno na·a bon·e Isolna aganaibo. Da·alon na·a sapa ka·ako man·gen. Haleluya. Pap dakakode an·ching Isolsa pap dakani gimin, an·ching inon problem ong·aro. Ha, pap dakjok. Jen nang·ni dongkamgipa sroksrokpak, iako Isolna aganbo, Isol baksa na·a cut off ka·e ra·bo, aro uko dakpainabe. Haleluya. Haleluya. Ia gisik pil·a inggipako, ia English kattaniko agangen gisik pil·bo aro pil·taibo inggipako. A·chikunide nama, ia kattako namnika, indiba namesrangde pe·ade ong·jajok, indiba A·chikrangde nama, an·ching gisik pil·bo aro pil·taibo inggipa. Indiba de, English-ode, "Repent and be converted," inesa agana. Haleluya. Repent and be converted ong·aha ong·ode, gisik pil·aha. Aro and be converted, aro namen dingtangsrangaha. Haleluya. Mane conversion, chanchim Indian money-ko US tangka tario convert ka·a minga. Haleluya. Maiba uniko maiba dingtangsranga, uko convert minga. Amen. Haleluya. Uni gimin ia kattani actually de repent, gisik pil·bo, aro dakpainabeha. Jensalo Jisu teleka oroba man·gipa me·chikko songgimik pamong dal·giparang gotatna ra·batokjok. Moseni niamode pap dakakode gotate siatna man·a inenbana. Indiba Jisu agana dakode, na·song niamko ja·rikgipade, ja·riknakode gotatbo, indiba sawa pap dongja, pap donggijagipa jakchitcheng inenon. Gimikan, aiao angaba nomil mitingo, aiao pante mitingo, jawani jikko, jawani siko, angba mikpak man·jok, mikcha man·jok, an·tangtangni cholon namgijakon gisik ra·tokeha, aiao, ha, bisong gotatna pa·gija katangtokajokona, gimikan pap ka·aha, uni ortode. Indiba Jisu maiko agana, bau, angko condemn ka·giparanga, dongsa Gitel, rongko gale gale katangtokjok, iamona, Jisu agana, angaba nang·ko condemn ka·ja. Jisu agana, angaba nang·ko condemn ka·ja. Indiba Jisuni agangipa kattako last-ko don't important wasani, angaba nang·ko condemn ka·ja ingipani ja·mano agangipa kattaja. Nor I condemn you, and leave that life of sin. Nang·ni ia prostitute dake, an·tangni be·enko pale cha·enggipa life-ko na·a galbojok, dakpainabejok, namjabatoanina, Jisu ukode agane watata. Haleluya. Uni gimin papkode Jisu kema ka·a, hai aganbo, Jisu papko kema ka·a. Indiba, papko daksongsomaniko Jisu nangmitja. Papko dongkamaniko Jisu nangmitja. Haleluya. Uni gimin sa iano, repent and be converted ine agane. Anga da·o bon·chote brotaigenok, 8 baji ong·a, miksongenga, kantasrani Isol matchotgen. Mi cha·kujani gimin ong·ja, ade mikode cha·jobongaia. Ok, tali donga. Ia, repent and convert. Luk odhai 15-niko anga matchotgen. Luk odhai 15-o, an·ching maiko ma·sia, parangggipa depante. Luk odhai 15 mo? Luk odhai 15, branggipa depanteko aganenga. Iano branggipa depanteara, branga, ro·e aganjana, branggipa depante brangaha. Brangangenbana, mai daka bera, so·otan pagipani suk rasongoni, bia skatang janggi tangna, an·tangni man·gni gimikko ra·enbana, serabera janggi tangna, bia a·bachenge nokoni pagipaoni ong·katangjok. Ong·katangna tangka dongmiting kakketan suk ong·aha, ringaha, cha·aha, tilekaha, an·cha·aha, kusi ong·aha, enjoy ka·aha, a·gilsaknirangko enjoy ka·aha bia. Pagipani katangenbana. Indiba enjoy ka·danade man·ja. Maina mandeni a·gilsakode enjoy ka·dan man·ja. Na tangka dongosa dikdiksa, chu ringe, dengu dake, na kusi ong·aigen. Tangka dongja jokode? Tangka dongja jokode, tangkakode man·kamjandande. Ia mandeba, ia prodigal son-ba branggipa depanteba, tangka dongmiting kakket kusi ong·jok, chroke ringjok, jam sesen chu ringe, a·gilsak dengu matchu, tangkani bilo dake rojok. Bon·chotako tangka dongjajok, uni gimin bia tangka dongjajok, gori paljok, belt paljok, jakston paljok, ja·kok paljok, gimikkon paljok, dongjajok bon·chotao uni gimin, maiko daken, okkriako dangchakjani bana, kam ame ka·gnok. Inenbana chakol kam ka·na i·angara, wak bang·gipani malikona i·angara. Angode kamni dongja wak bang·a, na wakko nirikbo. Aro wakko nirike dongaibo, aro wakni cha·anikon cha·paibo. Nana wak nirike minna cha·anikoba on·ja, wakni wakchirangko, wakni ta·a biklapko minna biklap. Misoa, iarangko cha·ora bian jokna atchil, da·orangara iko cha·era, disease mane sisa igen inenbana. Wakchi cha·erangara, sisa ignok derona. Imna, sisa ignok beune na bache. Angade bostu namjajok. Angade iano, jawa nokko nape wak nirike wakchi koniko cha·pode angade sia ignok dera. Bia repent ka·na bachengane, angade sichongmotgnok. Angade Babachi re·pile, Babana indana nanggen. Repent ka·engjok bede wak niritamon. Ikon repent ma gisik pun repent ka·engjok. Angade signok, ubosan dongjajok, gansru chimsru dakongjok, mamungan dongjajok angade inode, aro baitangni wakchi koniko cha·e anga tanggen. Sabisi man·e angade sichongmotgnok, angade Babachi re·pilgen, Babachi re·pile anga. Nang·ni nikanio, anga dal·bea gualniko dakjok Baba. Uni gimin angko kema ka·bo, aro kema ka·enbana, nang·ko, nang·ni depante dake rakkina man·jao mangba chakol saksa gita mangba rakkipabo, maina nang·ni noko chakol dongo mangba anga cha·aniko dokai cha·na man·gen. Ia, maina cha·na man·jare mande sia. Uni gimin, ia, ramaon, oa, wak niritangon bia gimikko gisik pile an·tangni siako u·ie, obosta ses ong·aniko u·ie, obosta dongsranggijaniko u·ie, bia, angade Babachi re·pilgnokne, angade indo obosta dongjajok siaignok, Babachi re·pile, Baba kattarangko agangenok. Nang·ni nikanio anga, namen dal·bea gualani pap, mitchini kratcha·ani ong·signiko anga dakjok ine anga Babana agangenok pilak pile, obosta gimikkon nike, a·damo chanchimda, he is repenting. He is repenting. Bia gisik pilenga. But when he convert, jensalo ua uko chanchienbana, wak niriken dongpilaiode, ukon cha·pilaiode, convert ong·jaode bia disease man·genchim, baraba dongjawachim, serabera sigenchim. Iade ka·sajokona, bina ka·sagipande alamala noktop dongani tupabo, alamala mi gitcharangko mi kasinrangko am·e cha·pabo, nokon amkuengaming, mi kasinkoba on·ja, noktopkoba on·ja, na wak maiko cha·a cha·bo, wak bano tuanan tubo. Uajokona, obostan ses. Uni giminsa, bia, aiao angade re·pilna nanggnok, ine chanchigipako, bia, re·angbebejok. Pagipachi re·angbebejok. Hallelujah. Pagipachi re·angbebejok, conversion ong·engaharo. Pagipachi lao. Uakode, angade, angni depante re·baanggipade gimagimin gita nikatenga. Inenbana, chak. Ai, changaijokna. Iade angko bi·sandera inenbona. Changaijokna. Haleluya. Gipakaijokna. Haleluya. Haleluya. Re·baakon sengsapjajokna. Bao nang·ni tangka ra·anggipara. Bachi bon·atjok. Hisap on·bo ine banjana. Na gundagiri dake bon·atjokma. Mamingkon bichajajokna. Aiao angni bi·sa sijokchim, aiao angni bi·sa man·jok, dongjajokchim, aiao man·piljok, tangpiljok, gipakari bichalba dongjajok, mangba dongjajok. Gipakari nokol chakolangko watcheng, o mocheng, o choncheng, na ta hena. Matchu sigipako, matchu namgipako. Hei, bokbojok, hei, songbojok, hei, songbojok. Angni depante gimagipako anga man·piljok. Juta namako patatbo, jaksemkoba patatbo, gorikoba patatbo, chola suit nambatarangko patetbo, ine aijokna. Chakatoketbo. Haleluya. Haleluya. Chanchipinibo, ia mande, wak nirike, wakkigoniko cha·e, sina siagipa, aragri sinagri dakgipa, sandal juta dongjajok, belt maming dongjajok, jeni teni alamala pindakgipa injokna. Indakgipasan dongjajok. Da·o pagipana re·baeming raja borsako gital biko, juta gital, chola gital, jaksem gital, tip top gimikko ganatpiloaha. Iang pilbonoba bia iang piljawajok. Angade uibajok ichire ineha. Angade nanggija obostako anga janggi tangbae nikjok ineha. Uni gimin, indake totally janggi tangakosa convert ong·a. Hallelujah. Repent and be converted. Hallelujah. Indiba da·o an·chingni Christianity an·ching bang·batan alamala gisik pil·ko nokbaenga. Chi ringa, chi ringemina, sakgni donga chingni giljao. Wagam 300 bejolgipa. Chi rari joloro. Rari da·onkon beba chumikmak gimin nangenga ne. Cycle brake brigijako chumikmagijakona. Ei, dosa tin ple beba speed nangenga. Ichiba rario kasoengaha. Wa, wa, chukaiona, nokchi okriana, biaba, cycle takin jipto baskaengana. Sakgni light dongjokona. Sakgni chakar wagam 300 bijolangkaijokna. Indiba Gitelni rasongna, Gitelni rasongna. Da·odiba convert ong·srangaha, skangni convert ong·ja. Nana, wagam 300 be·e mi cha·na man·ja, an·chi chap chap dakode is. Churinge, churinge, chap chap, nana. Jensalo, an·chi tipa namangjok, sakgni sakgittam ong·angjok, wagam ripam namangjok. Oi, mosan bataijokna. Hai, dal·den batain. Oi, namoni merengat man·a riana. Ikode regret ong·a. Sadik mitingo dakchawachok. Imana dakno daktaigipakode regret ong·a ikode. Repent and be converted minjaro. Ikode. Uni gimin an·ching Kristian basakobade gisikde pil·a daktaipil·aria. Gisikde pil·a daktaipil·aria. Ide regret-san. Basakoba neng·nikaniko chagrongo, basakoba papna dugongo, ai dakchajok nina. Indiba namangjokode gualpile daktaipil·aria. Ikode mai minga regret-san minga, repentance and be converted mingja. Uni Isolde an·chingkode, Isolde an·chingkode, gisik pil·sranghaode, an·chingko dingtangsranganikosa. Maina, moa an·ching chanchigrikna hai, na·songni paprang an·si rong gita gitchakkoba, uarang suri gita bokgen, aro mesni kimil donggen, Isaiah odhai 48. Moa an·ching chanchigrikna hai. An·chingni paprang, an·chini rong gita gitchakkoba, uarang suri gita bokgen, nibo color change. Changsao red, nibo Jisuni nibo white. Hallelujah. Aro mesni kimil donggen. Uni giminsa Isolde nike dingtangsranga. Hallelujah. Aro nian Isol, Isolni ino an·ching bilongen skina man·a. Isolona jensalo an·ching gisik pil·e re·baa, bia bichal damsogipa ong·jaro. Nang·ni ka·tong gimikchi gisik pil·e re·baa ong·kode Isolde nang·ko bichal dame rojawa.